If I said you had a beautiful body, would you hold it against me? Wy songen altyd yn de kroech op 'e Wêze. En apart dan noch. En ja, en toen hebben we, zijn we elkaar tegengekomen. Ja, en toen zijn we eerst begonnen met zingen en dat ja, was meteen goed. Ja. Ja. Want je bent nou in steltsje, toch? Ja. Dat wie doe dan net? Voor het zingen niet. Nee. Toen we een relatie kregen, gingen we samen zingen. De laatste 4 jaar, denk ik. Ja, Eigenlijk 4,5, continu. ja. If I said you had a beautiful body, would you hold it against me? If I swore you were an angel, would you treat me like the devil tonight? Je kan je gevoelens er gewoon helemaal in kwijt. Als je nou verdrietig bent of vrolijk bent, je kan er alles in kwijt. Maar je wil je nou te jaren, maar is het nou ook dat je al bij de afwas al aan het zongen bent, maar ook hoor? Als we een liedje horen, dan, oh, dat is leuk. Ja. Ja. Ja, gaat het de hele dag terug? Ja. Ja? Ja. Vaak wel, ja. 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 En hij heeft altijd dezelfde smaak, zeg maar. Nou, we houden eigenlijk wel een beetje van het oude. Ja, Dat meestal vinden we het wel. mooist. En vooral de Bellamy Brothers. The sun could shine so bright up in the sky. Daddy always told me don't make small talk. We hebben af en toe eens een optreden en we pakken door het land heen pakken we af en toe eens een talentenjacht. We willen zelf nog een eigen singeltje. Hè? Sowieso wat eigen nummers. Ja. En hopen met dat hij toch wel een beetje verder te komen in optredens. Ja. En het hoeft dan niet gelijk heel grootschalig of zo, maar toch wel wat meer. En nou ja, richting de kleinere festivals. If I said you had a beautiful body, would you hold it against Maar ben je hier vaak te vinden? Ja, sowieso elke weekend. Elk weekend Zitten we eigenlijk, hier. Ja. Poppen wen je, hieronder hij in de bar. Ja. Hier de slaapkamer. Oké. Oh. Ja. Kruipend vanuit de bar naar de slaapkamer. Ja, nee, gelijk door. If I said you had a beautiful body, would you hold it against me?